Krismas en pahr 2022. Kauno iei Nanmwarki. E kin ketin kapatkihda roson oh lingan. Sampah tengedi nan dewe oh sohte kak mwekid. Maing Kaun, mwoalomwi me tengeteng sang mahs kohdo lel met, oh komw ketiketier mwohn tepin kawa. Maing Kaun, kepin madau kan kin ngirngirsengki ni pwon. Mwohn sahsen kahs doadoahk, sang en kupwur mwahu men sansal, emen sahs koaros, mehlel emen sahsi, sahsen kan se kampin ansou mwahu, de kak ehupene pahn kupwure, ansou mwahu pahn kampin sapwellime kaidehn lapalap kan koaros, de kak sahsi oh nek, ma kak en pwilikihdi sahsi ansou mwahu, nan sahsi wasahn kousoan, dahme sahsen kak en ehupene. Songosik sohrohr kan. Sahsen ehupene. Koul nempe 27. 27. Ehu Krismas ong komwi Maing Sames Moses Kaun Lapalap. Kaping wahu, lingan, kalahngan ong komwi ansou Krismas. Esime kan mwahu, kan pwiliwil kaikai, mehlel pwuhkihs, mwohmwi souleng pwihsang, me I seri pwili lahng pihsen mas kapwatoro. Sounpwong me se ahneki kaping, lap ko, komwi se pwiliwil mwahu, se kakan konahki. Mahsen Krais pwe sang ni dahme se wiahda, me se wehwehki, pahn me se wehwehki, komwi en limehda, se pahn nsenamwahu, se pahn nsenamwahu. Kalahngan en komwi Maing Samat Koht, se peki ire kaserwihla mehlel program pwe pein ihr kamarainihki Krais en kasohte pwe sen kak en kaudok mwaral, nin pwung, nin mehlel, kalahngan. Se sewese Krais nan esen Melkahka, Krais en perenki nan esen Melkahka, se pahn kapinga ihr. Nan esen sen kapakap, nin Leuteri, pein emenemen en pidada kaping sang nan Leuteri. Peki nin se pwilipwili Krais, pwe nan esen kapinga ihr, de nan esen wadek sapwellimar mahsen, ra en mwakas, sen kak en ahneki tohtohn, sen kak en ahneki meleilei, de sen kak en wehwehki pwe dahme sen wadekpene de kak karonge sang e sohpada pwehki, en kapwaiada mahsen, peki ren pwilipwili kamarainihki ih, nan esen karonge sapwellimar mahsen, sen kak en pwurehda dahme pein ihr koasoanehdi. Sansal nan Sohn, irelaud 14, ire 46. Sohn, irelaud 14, ire 46. Sohn, irelaud 14, ire 46. Mahsanihong, sasi okipene ni manaman, ni mahsanih, Sises ahpw ketin mahsanihong, Pwihn en koul, pwihn en koul committee nempe Kalahngan en pwihn koul, komiti nempe ieu, mwomwen sansal, mwomwen ieu, mwomwen kaikai. Kalahngan pwihn komiti nempe ieu, ansou kis me sasi kalahngan, ansou me sasi kaweid en sewese, sasi, oaralap, ahpw wehio pahn leleilei oh sohte uhpene. Wehio pahn leleilei oh sohte uhpene. Kak en sansal nan sasi, nan pwuken Aiseia, irelaud 2, iretikitik 1 lel 5. Aiseia, irelaud 2, iretikitik 1 lel 5. Aiseia, irelaud 2, iretikitik 1 lel 5. Mahsanih, mahsen en Koht ketikihong Aiseia, nein Amos, me pid duwen Suhda oh Serusalem. Ni rahn ekei ma pahn kohdo, mwahu wasahn tehnpas sarawi pwukoahda ie pahn wiahla ahn keieu pwihn. Iehsang doh kan koaros, wehi tohto pahn poakohng ekei, oh tohto pahn pidpidada. Ma kitail kohkohlahng oh doadoahk Kauno nan tehnpas sarawi en Koht en Israel, e ahpw pahn ketin kasalehiong kitail kupwure. Kitail en keid nan sapwellime audepe, pwe sapwellimen Koht oh Serusalem, oh e kin ketin mahsanihong sapwellime aramas akan sang Saion. E pahn ketin wia kapwung ong wehi kan me pidpid. sahpw me tehnpas en Kauno mihmi lel, audih wiawihda lel me kahrehda wehi koaros en apwalih pwe ren kak en kadehde me kihla tehnpas en Kauno de kolel Kauno. Kahrehda keieu me aramas en pokonpene, pwe Kauno ketiket wasao. E mihmi wasao pwuhton Kauno kihong manmano me kak en kihla dahme wiawi Piter. Dahme wiawi rahn kumi nan ahi. E pahn iang kihla dahme wiawi Serusalem. E pahn sansal nan Revelation 20:20. E pahn sansal nan wadek. Inenen kesempwal pahn keskesalehda me Aiseia kokohpihda me mine Serusalem kapw me ehu rahn en iang wiawihda, eden aramas me nsenki pwukoa pahn lahn pwukoa. Mahsanih Pohnpei pahn sihpw, sihpw pwukoa. Ma edemwes mine nan pwukoa, komw sohte pwili dipda kan nin Serusalem. Pwe inenen kesempwal e sahsi sang wasa kis me ngehi men sahsi nan iaduwen Kaudiahl 21:4. E pahn kin ketin wiasang kilen meserail koaros. Mehla solahr pahn wiawi, solahr mwahi, solahr nsensuwed, solahr medek, soahng rering kan sohrala. Serusalem kapw, Kauno kawaun sahsi, me pwihn men wiawi. Kauno, e sohte pahn kawehla inou. Pahn inou kihdi, ma dahme wiawi, uhdahn en wiawi. Sahsi nan koapworopworki, kolokol e sahsi koapworopwor ong nan rahn kumi nan ahi. Audehda ansou kis met, a rahn kumi sahsi kaskas. Mwohn rahn en Krismas, sahsi kaskas, sahsi kaskas kehdi. Ire sikisik, 4:5. E pahn, en wekidek kepwehn pei ong kepwehn mwetuwel. E pahn Kauno kosonned, sahsi uhdahn kapwaiada. Sahsi anahne pei. Pei pwe pei. Sahsi anahne pei iang dahme kosonned en Kauno. Sahsi sawih. Sahsi sawih, sahsi aluhla nan marain. Sahsi kila lingin kain marain. Sahsi aluhla nan marain daino. Sahsi sawih. Kisakis, ele mine awiawi sahsi. Sahsi mwahngih pwe, oh soutik en awiawi. keidiong ni koakoakoar limpoak. Kahrehda e sasi pei, e lemmin katingpel e sasi pei. Sahsen kaskeikihdi sakis lakapw, a mine kamwahu pehpeh nahdo, nahn e sasi en wiewia pei, mwomwen keidiong Kauno. Pwa, pwa, pwa. Sahsen anahne apply. Apply mahsen en Koht ong nan sasi mwohn. Pwe sasi kan koaruhsie, ih samworo Krismas. Pwe Krismas, pwe ih Kauno Sises Krais. Kalahngan en mahsen, sounpei sasi wakamwahu koaros. Sasi en kasapahl sasi program. Kalahngan, ehu pwihn koul, pwihn koul en committee nempe 2. Nempe 2.